guayna ta thuanc riu e, CK Glocal zaucna bammei ta asei hei aniu guay khang interesting swmei tuang topic akhatni panelist gaymei, aniu kaina swmei Mister Gayhutlung Panmei, Pongringluang kailuangc khou ruina, tei kamei tuang 2023 khou gold medal laaloumei Asian Pacific African Classic Powerlifting Championship 2023 khou gold medal laalouna aniu guay tuang zauc kasiamhloumei akaina pu the. Asei CK Glocal tuang team ruina invite swloumei ganv khou studio khou guang tangna bam the. Daina thuanc ku the gang tangloumei khang ta. Thuanc ku the, CK Glocal ta ni biak thangc rui thuanc kumei ndauh e. Heikumna reyliangmei khou ai ruina salou nimei hei, akaina tuang sei tuang hei, ai ruina ningmei hei life story ni, aniu lungcthaumei tuang ruanri, akaina ruina adih kam nungaina, adih kam ryanrana kapanty khou souriu gangmei tuang pary, heikumna ravcham khang sei heikumna sa talou twna gangna bammei tuang the. Reyliangmei khou akaina zanc akhatni ama apa zanc, koulana nang ruina puanchapmei chana puna swan rey achu nai bo, na kailuang zanc le heikumna salou reyliang tho reyliangmei khou. Rey ta tammei khou kaipouc Ravguangc ta daina thuanc ku e. Kanheimei khou CK Glocal ta ni abiak thangc rui thuanc kumei ndauh e. Azanc rui Gayhutlung Panmei, ai Pongringluangmei the. Apu zanc rui Chulailung Panmei, apui zanc rui Pougengliu Gengmei the. Akaina gaanv sanei e, asai bungc gaanv padeih, akaina ganv hei. Tumei thu kazauh mak khe, akai gaanvmei sin di the. Gaanvmei sin na gaanv sanei. Gaanvmei sin di the. Rohmei tuang riak khou chana gaanv sanei puatmei sam hei ganv khat na rui sini defeat sa dang ngamlou namei tuang ni. Mpeyna kapum tan tanmei heikumna aniu guay tuang pary heikumna chu the. Gay the, introduce hei duina kumna swlou kan the. Akaina Gayhutlung Panmei kamei ruina how bam ti heikumna kabah ruina diangna tak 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 kam swna hamh ki tei, tyre ta kagangling khou guaylouna guiriang banglouna gari tuang tyre ta kum zayna ground khou pakna walking swna exercise swmei tuang tei social media, WhatsApp khou hamh tei Facebook khou ai heikumna how e. Mi ti hei thow ruina heikum sw o na salou tuang cho hamh ki tei na nung khou kumna ning patna sw tuang ni tu thiak sw tuang ta. Mei hei, phone khou kum zauhmei ganv khou, pumh gayna body building tuang pumh lian bammei ramhmei kummei tei how khou gaymei na akhat sw timei thu kum mei pummei fit swna ni, kum pumtan naina, bam nina, kumna kahow tuang the. Masei khat rui kum sw ramh o samei thu saloumei thu nai mak ge tiki kum gaymei khat sw timei thu kum fit swna bam nina ni, kumna arana phone khou kanu howloumei tei heikum tei kaluaina sa thau tuang the. Chana gaanv sanei puatlou the mei lungc khou tei, gaanvmei khat swmei tuang thau pumh gay zei gayna ni, body ha fit swna heikumna sw khang twna karana ning patna heikum sw tuang the sa the. Mei tei kumna tat kei the, tingkum heikumna tat kei the, exercise sw the, sarua khou ni pak bam nuh the, ground khou ni football swnamei tabui tabui tuang gymnastic nang ruina thaymei lungc khou ta bam nuh the. Mei tei thu uza akhat ruina guide swlou makmei paeng khou tina narana taw swna bammei guay thu. Tiki na lungning khou thow ruina salouna mei tuang powerlifting tuang hamhmei tei uza na tuang coach daeng khou trainer akhat samei ta the. Mei daeng thu tat khang thow ruina sa ganglouna tat tuang tha. Ai kum fitness kahawna, loukhwan tingzin morning walk kummei, evening walk kummei kum tat, tyre kanu kum sarok khou satna tat, how bang kanu sow ta kum interest naina kum sw bammei tei howloumei thu, apammei na Gaibithui kamei ruina, tan kakhengmei tuang nai e, kumna mei twn hei, tan nuh the tat zauc khou twna kamei rui karianlouna, anei nei tat cham thau tuang e. Gym khou ni? Gym khou. Hei khou mei ataw Gaibi Chung. Gaibithui Malangmei. Gaibithui Malangmei. Aram, aram Pungringluangmei da? Arammei the. Anei nei, Kerala khou, tanmei ganv khou, anei nei tat thu tat cham e tiki kamei, how tei medal la ti mak thena ni, mei tang tei kamei thek di ni the. Kumlana Gaibithui ruina nang ta kawlouna tat thau tuang thena, ataw hei mei ta gang mak khou ni, ai ruina thaylou nimei hei. Nang ruina akai aram Pungringluang le tupu mei kak khou the kumna pak ta bam khang kazi tu alou ning khou taw ningmei ganv khou ni. Tyre zayna sarok khou main road khou pak tatmei loukhwan khou zing nai kumna, tui cho na diang nuhmei bura thenglouna taw hei boxer swna mei nunc guay ruina diangna kum sw na ni. UFC khou swmei tuang thiak kum hei kum kummei, sw bammei ganv khou, ei, Gayhutlung, uai lam tuang ta kum ta sw bam nang e tuang cho samei ni nai khou e, na ning e, ai ningmei swna. Tiki mak bam ni nuh de ni. Mei khou tei, na lungning khou tabui tuang masei nunc ruina, heikumna discourage swmei lat kummei sa gangmei nai da? Kumna tat bammei ganv khou, masei ganv se thu sa de. Kaganv, mhan khang de nap tu gay gay khang ramh khang hei kummei tuang ni, kum sa, ai ni, sam khou kaganv mhan e ni. Hei kummei tei swzin swza bammei tei samei ni nai de. Tiki, dai man khou ni ai syan ganv se thu kai de. Tiki thu, pum khang ganglou duh khang dina syan ni kum kai bam khou thu kai mak ge twna ni, meic lung ni khou kakhat ni. Samei thu, ni sa pu sa khou syan, kaina tu bammei azuh ni nai de. Kumna dai khang tumei thu khat sina, meic pum khang gang khang tumei thu khat sina syan phaan thuy tuangmei ramh e twna ni. Meic lung ni khou kakhatna kum kaganv khou ni, meic pum gaylou ti thu kum luai the twna ni. Kum sa bammei tei, chu thuy mana kum sw gay tuang the. Chum the, kasang bammei tuang si tei, nang rui tat pat rapmei ganv khou, taw but khuay thaulouna mei si hei na taw siau siau khou ni, ti thu, nang rui tanglou namei tuang bam tei, ganv chana tang ngam tum mak ge na English mei tuang proverb ni sa e na. Hei tei kumna akaina, Gayhunlung, baanvmei kamei ni, masei ganv azuh rui na kiauna thu kumna sa bam tuang de, ai lana tuang ta nap tu gay khang exercise sa bam tuang tiki, kaganv ma na hei kummei khang zana lairik pana kumna bam kamei gay, tabui sw kamei gay na mpeyna sa bam nuh e kummei cho tiki thu, hei kummei kaguay tei nu dimei kumna kamei hei ganlou lana, katuang taanv hei kumna tat gutmei ganv khou sa e success story hei sa kum dungcna pary ra towna, society khang gangmei kumna phungc ganglou tuang the twna kumna salou dat ni tuang the. Mister Gayhunlung rui na tyre zayna boxing swna na kumna walking tana bammei tei howloumei ganv khou Mister Gaybithui, malangmei kapammei rui na, bai, mi tuang bam khou tei kumna gym swna datmei bam na e twna kumna sharing swlou the. Kummei tei thu pum gay nimei zaeng rui na supplement azuh ni hei kumna syan keyna lu tuna tabui tabui dieting swna kumna sw the na kum sa the. Kumna tabui bam khou tat tuang tha hamei the, thow rui na financially support swlouna nanei tuang journey tei kumna kailuang khou rui na outside, abroad kumna kam pat tuang tha. Kai khou rui tat patmei hei than thiakna sa the, puipu guay ni game and sports tuang value hei thay ti mak ni thu thay mak khe tiki, puipu za khou rui ni support thu, kaniw guay ni sw mak khe. Kum thina ai kai khou rui tat patmei hei apui apu khou salou mak khe, patmei hei ni. Tatna hei apammei Gaybithui, Kachaibungc bara bammei kai khou nai, mei twn de ai puipu sa tow nuh dat tuang khe sam tei thayna ni. Kumna, zan khat ni hei thu sa towlou mana. Kai ta tina, kaikhunc za khou bam mak khe mhan the ram the twna Achaibungc khou nu kumna phuna phone ni kachu gang da the zengna ni. Kumna how tei kai bam bing ganv khou, Achaibungc khou nu rui na ai kum tali ni lang bam twmei thu. Kaniw deng khou, kai bara bam khou ni, kaw gang lana, bam cham la kina ni. Kumna tali thau tuang the. Thow tuang bangc khou swna tuang tha? Ma'am Rosie bangc khou ni, tali thau tuang the, kumna course ni kum kanhei kathumh thu de. Taimei nunc guay sin thena ni. Namei twn tei nang rana gut nana kum swmei ganv khou kanu guay hei, sport tuang lam tu ai thu thaymei khe na kum thena ai kum than tuang the. Monthly fee swna sw tuang ni hamei the course luaimei ganv khou syan ti twna syan azuh dau thu kai la bammei ganv khou ta. Nang training ta kai la bammei ganv khou ta. Uza nunc guay ni kum, kaniw guay ni zauzianlouna. Admission swmei man thu, syan pa sing thumh thu la kan the tiki, bu phi swna thu kaniw guay ni laalou mak khe. Hei khou nang rui na palup cham bammei nunc, nai gay khou na satra nunc, student nunc guay ni. Tau hei taimei na nunc bam o, zat baih baihmei na nunc bam o, kumna swna cham khang e. Tiki na khang thu bu phi laalou makmei hei tabui sw twna cho? Ching khou rui na ni, nune za khou rui na kumna duna kai timei thu kaniw guay ni. First khou thu kaniw guay ni la khang thu, plan thu sw bammei za de ke. Uza khou rui kai tuang de twna aniw guay, anei hei lung khutna kumna tali bam timei thu ni. Uza nunc guay ni, zauzianlouna, laalou mak tuang the na ning e. Gay the kumna kaganv hei kumna tatna taw tuang, powerlifting tuang hamei the exercise tuang tabui tabui tuang hei kumna sw thaumei ganv khou. Nanei hei kumna training tat rapmei khou rui na powerlifting tuang kum sw thau tuang ni hamei the boxing khou tat tuang ni, karate khou tat tuang ni, tabui khou tat tuang tha nanei first training sw bammei ha. Powerlifting sam ha thay da mi ganv khou ta. Powerlifting tali tham khou ai boxing ni interest naina, Khuman Lampak khou, trial ni kazauh e. Tiki kai khou how bang khou na sau zinza mei de bora khou thengna kum, arana tuang practice ni, video khou zauhna kum practice swmei na twmei thu. Trial kazauh rap khou thu, makai tina samna, bammei nunc le sauna khou thu. Hukuang ni kidau thu zay keylou the. Kumna trial tini, kum pat mak khe ni. Kumna mei tang rui na, boxing hei, Guideline swlou namei ni chap chap nai mak rau kha, asmei twn hei ai tina gang tang chang pulak e. Na pammei na le na kaimei hei Khuman Lampak khou ta tangmei tang boxing tei, asmei boxing hei ai uai tuang mak khe samei ning patmei tang khou powerlifting khou gut dat tuang dina ni. Boxing tuang tei ganlou dat khou, kumlana boxing thu ai uai tuang mak khe, boxing sw mak khe makai train ti tina tatlouna sw mak khe khou nukuang ni zay kaina kum sw de, mei hei ai uai tuang mak khe na kumna ningna powerlifting khou gut thena sa tina. Powerlifting khou gut rapmei ganv khou na nei hei selection patna tarapmei tuang pri ta ni. Ai tina kum swlou the, thau thau ta selection swlouna thau rui duang tat tuang tha. Duang tat pu zanc mu bam sin tu, tabui tuang thiak khou tat tuang ta selection swmei ha. Hei pammei Gaibithui Malangmei anei nei kumna tali thau rau khou hei kai khou rui ni, tabui sa tu kum walking kanu tapat tu hut, mei tei tan kanu kum karak karak kakheng tei na ni cement kanu rui heiloumei khou ni. Kakheng na kumna kai timei thu, uza nunc guay rui nangniw pum ni kum how gay the kumna pengkan ni peyna naina kai the kumna technique hei ganv sek cham rap the ti thu nangniw guay uza khou tanu pun the twna uza nunc guay rui sana. Kumna bu ganv sek chammei tang hei Kerala khou direct tat tuang the. Manipur khou sin hamh khe na, kai rap nai tuang body zauc bam khwang e na ni, freak kummei la patna sauna na sung, mi na nai hei ching tu rui thu kai tuang de cho tiki thu, su su sui ra rai de, direct kumna phungna sini, tanu pi za the de na kanu lungning khou tei kumna ning patlana direct selection samei ta tina, pangna Kerala ta tuang. Kerala khou gutmei hei, nanei training ta kai khang gut tuang ni hamhmei the, tournament kazauh khang gut tuang ni tabui thiak sw tuang. Manipur khou kaganv ganv sek training kai tat hei the, kumna kai tat heimei tang hei performance hei gay the twna tournament khou ni zauh khang tat tuang the. Tournament kazauh ta khou tei nanei ngam thu ngamlou tei champion laalou tu ni hamhmei tei tabui thiak sw bo. Kerala khou tat khou hei ai bronze medal la the, kumna hei apammei Gaibithui di thu kummei la mak khe ni. La mak khe. Mei khou tu rui na na pammei na bam du tuang tha. Kerala khou hei apammei Gaibithui anei nei tali ta khou tei sangayna ai thu bronze medal phanglou the. Kumna hei apammei Gaibithui kamei ti thu laalou mak khe ni. Mei tang tu rui na hei apammei Gaibithui kamei thu tu rui tali taanv ka the. Kumna kina ai thu mei tang tu rui na mei khang lwm gaymei mathang mathang nai dena ni practice hei kumna swkai kaluai da tuang the kumna. Nanei tatmei hei championship mei kumna tournament tatmei hei Manipur tuang representative swna tat tuang ni hamhmei tei North East mei tuang swna tat tuang cho? Manipur tuang represent swna tat tuang the. State wise dina ni? State. Okay, state tuang swna nang rui na bronze medal lana patmei ganv khou Manipur tuang government rui hamhmei tei any individuals na khang honours loumei hamhmei tei khaloumei tabui nai bo? Kerala khou rui bronze medal lana patmei ganv khou government zat khou rui thu ram ariumei rammei government zat khou rui thu gang hakmei thu phang mak khe tiki how kailuang khou gangna felicitation kum program nailou the kumna tuam tuam rui na ziammei nunc guay rui na kumna mathangc khou ta kai da khang ni dai man khang ram khang kaniw guay rui ni, mei guay ni rui ni kumna khana swlou e. Hei khou, hei tu rui na khaloumei the, tiki Kerala tuang sport tournament tuang authority hamhmei tei committee samei ta tei kanu sport tuang committee rui thu na khang bronze medal phangmei ganv khou azuh daw thu kanu rui tii bo prize swna? Medal le certificate na di the kumna cash prize swna thu nai mak ge. Mak ge. Medal le certificate na di tina. Medal le certificate ni. Okay. Mei tang tei kumna na tuang journey hei na lungning khou asei thu ai Manipur tuang representative swna katatmei ganv khou bronze medal laalou the. Kummei thei tu na lungning khou tei kum neihlamei khat thu ning pat khwang thena, nang rui ni kumna sa khou the. Next tuang tournament khou tabui sw dat bo, tabui twn tat dat bo? Next tuang tournament hei Dubai khou ta khang select thu swlou hei tuang the tiki how tei tina syan dui tuang luan khou ni pharak ta thena tat tow mak khe. Mei mathangc khou hei Hong Kong khou tat khang select swlou ta thena. Syan dui samei hei kaikhunc rui na aniu tali pulup khang kumna tatmei ganv khou aniu private swna kaguayna kum phungc pat tuang ni tabui thiak. Sam thu nang hei taw Kerala tatmei ganv khou tei bronze medal phanglou tuang ding thila ni. Kummei ganv khou nangniw guay tuang academy rui hamhmei tei thowkumhmei rui na Nang ta sponsor swna kumna swloumei tuang facilities tu mak na ni kum tha? Aniu tuang game hei Olympic khou sanmei tuang game hou mak tina ni. Kum tina, cheng tapat ta hu, tournament kummei kazauh ta khang, championship kummei kazauh ta khang tatmei khou private swna phungc pat tina ni. Kum tina sendui tina kaimei the. Dubai tu tei tat taw ngam khe na. Ke Hong Kong khou father khou Hong Kong tu kum. Hong Kong khou tatnamei ganv khou thu selection swlou the twmei tei, khabar kanu khou kumna patlou rammei tang hei, kai Ruangmei tuang CSO leader han za khou rui ni kumna khagalou the. Sir Napoleon rui nana syan kasing gay sina kumna tina khalou the. Kumna Honourable MLA Dipu, Sir Dipu Gangmei kamei rui ni khalou e kumna, hei Chakhwang Zampou swmei, Sir DC Theithuilung kamei rui ni khalou e. Kumna meic baih baihmei rui ni masei kasing gay sina, meic guaynamei rui ni khalou de. Kumna ai kasing, kazanc kazanc direct sa pan mak sina, meic guaynamei ta thungc ku the twna abia khou rui sandawmei tuang the. Dubai khou tat khang championship kazauh khang selection pat thena. Mei ganv khou tei sendui hei kaikhun ryanramei zaeng khou sendui mak khe, tat thu tat ni the, trial guay hei kumna selection pat chu, pat chu, pat chu the, tat thu tat ni the, khaloumei, samei khou masei zianmei nunc guay rana, khaloumei twna rui hamhmei the, heikumna kabam duna outside India ta khang tina, kummei ganv khou kaikhun lungcsimei zaeng khou ruina syan hei financially tina problem swmei zaeng khou rui tat taw mak khe. Next khou Hong Kong tuang selection ni kumna pat dat the. Mi ganv khou thu zianmei nunc guay ruina kumna khalouna, samei daihmei sw bammei nunc guay rui ni kumna khalou the sa the. Heikumna tatmei ganv khou tabui tuang achievement laalou bammei tuang Hong Kong khou tangmei khang thu? Hong Kong khou gut khou thu, gold medal phang themei ganv tei thu ni. Hei khou fight one time ni sw khou kum gold medal phang tu ni hamhmei tei round azuh daw swna bo? Round hei kathumh ni, kakhengmei hei kathumh the, deadlift, squat, bench press ni. Hei kathumh hei, kakheng liang kathumh kathumh. Kakheng the kumna hei total sw kei khou gay liangmei ni. Weight kakheng gay liangmei twna ni. Tau hei bench press sam rui na tabui hamh tei squat sam rui tabui, powerlifting sam rui tabui tabui ta ai tu thaymei ram tu viewers nunc guay ni, thaymei ni nai bam nuh e, thaymei ni ai kumna thaymei ni nai bam nuh e, tina explain swlou na. Bench press sam rui tabui. Powerlifting hei, deadlift nai e kum lakina squat, bench press hei kathumh, karhu lakina. Powerlifting sa tuang. Hei kathumh karhu na powerlifting tuang the. Bench press sam rui na zip kei lakina gym tali khou hei ba langna kakhengmei tei ni. Hei tei bench press the kumna deadlift rui na tan na khou rui na hei syan phou kakheng thaumei tei deadlift. Mei syan phou lou khou. Mei syan phou kakheng thaumei tei deadlift the kumna squat rui na how ting khou tanlouna dungc kei lakina dungc kum tei ni. Kei le dungc kei lakina thau damei tei. Hei tei squat the. Hei tuang kathumh khou hei, category kalang kalang la bam khou ata hei squat samei tuang khou, tabui sa khou tu first la the sa khou na. Ai rui thaymei ta sa tuang the. Na tau hei, syan khou lu ku datmei tei first la the, hamhmei tei bou khou lu ku datmei ni first la the, hamhmei tei, kum zip keina, push sw kumei tei ni first la the. Hei guay first hei kum point guay tei total swmei ganv khou powerlifting khou champion kum gang tuang ni tabui thiak sw tuang the. Oh, hei total, karhu, total tei, how tei weight kakhengmei sing tei, hei kathumhmei khou tei total sw gang khou, weight kakheng gay liang liangmei tei ni, total sw kei khou. Weight kakheng gay liang liangmei tei, hei tei gold medal, how tei select tuang the. Gay liang liangmei tei gold medal ni, ti tuang the. Atau nang tatmei hei 53 kg tuang category khou tat tuang thina. Hei ta tat the medal phang the, gold medal phang the, mi ganv khou nunc lungning khou tabui tuang phau khou neihlamei tabui, tabui pat bo. Ai, gold medal phang the tarau khou, meic lung khou, neihlamei thu kum pat the, tiki doping test ni. Gold medal lamei lang the, doping test khang kaw da tuang. Doping test sam rui tabui. Doping test sam thu, tui, zauc khang pu kummei sinswmei ramhmei tei ni. Heikummei tei test sw khang, room khat khou kaw ta de thina, kum thu. Sam thu, aniu, cinema khou sw, bainamei ganv khou, kamei thu pu kap twna tan tuang tiki, samei tuang khou, kumna titina kumna how e na, heikummei za ta khou nge ning e. Oh, doping test khang kaw da rap khou thu, Mi lungning khou neihla bam hei, kum sinswmei tu bam sin thu, tension khat tu ku thena ni. Positive khou hei pa zinza bam puni na ni. Na, journey ta khou naw na pu kummei, pi bammei pu ram kummei ni ai kum tulou tuang ni. Kumna tabui kazi mak nu pu nu. Kum puni mei lung gaymei tei ni. Kum thu nailou e. Hei khou test tu swmei ganv tu tabui pat the. Test tu sw the. Test swna, positive pat mak khe ni. Kum middle tei khou kum sinnaklou the. Tiki tabui kummei ai positive pat the thu hei, middle tei khou sinna ta mei gold medal tei ni. Disqualify di puni tei. Hei kummei twn rui na nang pat dat the, pat dat lana ataw hei asei thu, Asiamei tuang swna, Africa tuang championship khou, powerlifting 2023 championship khou gold medal la the. Africa tuang ataw Hong Kong tuang ta, mei ta nang gold medal lana patmei ganv khou, na lungning khou kumna neihlamei mpeyna kum nai the, na thowkumhmei rui na, Mister Gayhutlung Panmei kamei thu kumna gold medal la the, kum tina kakhang, taimei nunc le kanu kum swna, gold medal kumna laa patmei ganv khou, even silver kummei laa patmei ganv khou government service haploumei kummei ni, SI khang ti swloumei kummei, police tuang tabui tabui tuang kummei swloumei kummei, kum kummei tabui nai bo na khang ataw na tuang facilities, kanu guay rui na tiiloumei facilities nang sawrumei tabui nai bo. Government za khou rui thu, hei kummei tuang, kadaw samei ni khat sin phang mak ge. Thamei kalam ta aniw tuang, game powerlifting hei Olympic khou san ti mana. Kum tina, international level khou rui na, medal laa gang bam sina, government job direct phang puni samei nai mak ge na aniw tuang ni. Powerlifting tuang game khou kanamei twmei khou, sports quota khou tabui sa thu, sipai khang gun hi thu hiang tina relaxation kummei nailoumei ni. Tingkum tina, relaxation kummei nailoumei kummei na de. Tiki, powerlifting khou, international level khou medal laalou sina, government job direct phang puni samei nai mak ge na. Kalam thu powerlifting hei Olympic tuang game khou san ti mana. Kumna Olympic tuang game khou sanmei ti thu direct, national game khou kummei gold medal lamei kum thu direct, government job hap the ni. Kumna aniw tuang hei ai taw direct phang nuh tuang tiki Olympic tuang khou san ti mana ni. San ti makmei thu government job ni any facilities government be thu rui na sei phau ram sw gangmei ni mei na. Wish kummei thu, tigangmei thu nai da government be thu rui. Lat sa na sin saloumei da. Government za khou rui thu ram khat mak khe. Ataw hei Olympic khou kazauh makmei tuang game khou hei tatlou the, gold medal la the, Manipur government bam o, tabui bam o, khat sini upai mak ge. Sipai sw ni the, sipai tuang training khang kaw the, kummei ganv khou, gold medal laalou twmei thu relaxation ganv se phangmei kummei hamei the, age limit hian kamei nunc ta sini kumna relaxation phangmei, chance hei twmei khou hei kummei titnamei tuang di thena powerlifting tuang hei. Because Olympic khou chan ti mana. Tiki thu nang rui na taw salou dat nimei, chabuan taw thau datmei nunc guay khang ai rui na mei tuang powerlifting kummei khou tat ni e na kumna swmei nunc guay khang nang tabui la salou ni bo kummei ti thu. Mi tuang powerlifting khou nang tat duna salou ni ni hamei the, government service phang nimei nunc guay thu hei kummei line khou tat nak ni tuang ni, tuang suggestion tabui nai. Kai, Zeliangrongmei chabuan hung guay, taw thau datmei game and sports khou thowmei interest naimei nai the thu, game and sports chu swmei ganv khou Olympic khou sanmei tuang game ni. Mei, chu salou hung kage nai the. Kham thu, game hei makhan peyna nai Olympic khou san makmei game ke nai gayna. Powerlifting hei Olympic khou san mak khe, arm wrestling, MMA kummei hei ni. Kumna hei Olympic khou san makmei game the government recognize swmei na. International level khou kum medal la bam sina, government job phang puni samei nai mak ge na. Olympic kazauhmei tuang game nang dina government rui na recognize swlou nimei ha. Kummei tei thu kaina rui na taw samei hei thowkumhmei chabuan nunc guay sport line khou tat nimei guay sam samna samei ganv khou Olympic rui na recognize swloumei tuang game events khou kazauhlou o tuang the. Nang rui samei ni. Kumna thau dat nimei tuang chabuan nunc viewers nunc guay nimei ta thaylou khang ge nai the. Kumna ai rui na taw salou dat nimei hei nang rui na, ataw Hong Kong khou rui na pat dat the, gold medal la the, mpeyna kumna nang ta thuanc kuna, riulou the. Government job ni asei phau khat sini phang mak ge, facilities phang mak ge. Latkaeng khatna sini thuanc ku the, congratulation na government battery khat sini salou mak ge. Kum e tei thu na tuang step ataw nang tabui tuang tat kei bam na tuang ta, or any championship khou mei tei tournament khou kazauh da ni na kumna ning bam tuang ni mei tei na tuang further tabui tuang na taw taw kum ta kei bam tuang ta exercise kum sw kei tan tan bam da kum bo. Hong Kong khou rui medal lana patmei ganv khou ai lwmgaymei hei government service thu phang pung the tuang the. Kumna masei guayna rui lwmgaymei ni government service khat rui phangna kumna phang pung the twna masei guayna lwmgaymei nailou tuang the. Tiki ai powerlifting hei Olympic khou san e, sanmei samei rey khou thu khat sin thaylou mak ge na. Medal lana pat the kummei ganv khou ai taanv gaymei phang pung thena alungning khou thu lwm gay hak thu lou tuang the ke phang mak khe. Phang makmei ganv khou arana alungning kakhan thau the. Kaganv hei di kaina syan dui tingna tariloumei hei pura sa di the twna, matap ga thu depression ta khang sw the ni ai ni. Kummei ganv khou kaganv ganv se thu ai alungning khat sin nungai mak khe kumna. Kum bammei tang hei zeng zengna kakhan dat tiki ai hei game and sports khou tatloumei hei, game and sports tatmei sam thu discipline akhat bang khou tat tina ni kumna atuang gaymei tuang habit game and sports tali khou tina create swlou du the ni. Tu zip thau namei ganv mei tei tabui tuang pum gay zei gay khang tabui tuang exercise sw khang ni. Tu zang namei luan heikumhmei tuang game and sports tali talou khou rui discipline thu akhou nailou du thena ni. Kumna government job phang mak bam sin thu game and sports tali lou khou rui ai discipline nailou du the. Kumna fitness hei kum akhou nailou du the ni. Kumna meic lungning khou self confidence hei kum nailou du the ni. Kumna hei tei gangmei khou hei ti rap di the. Ataw nang na daeng khou ni zaucsimpu khat rui nang ta baina ba the, bai ba the na gangmei khou nang kan ngam na na rana self defense. Kaganv khou boxing kummei ni kum chamlou ni. Kumna tan ni kakhenglou twmei thu. Kumna meipum khou tui sa khou tu gaymei tuang lungning ni confidence thu kumna nai the, nai the. Nai thena. Ataw hei suppose anei pri ra luina tapat da ram khou mei na the sw puni khou gangmei ganv khou ilai laina kum sw nuh thena, suppose nang thu training taloumei ding thila. Tiki nang ta sw khang gangmei thu untrained training swloumei tina formula ta pana sw ra khou just one kick rui loi sin rap nuhmei tuang di thena ni, easy di thena kum bo. Kum sam khou akai gaymei na sw di thu pengkan ni physical strength ni naimei ta de. Sam thu akai zauc gay twna masei ganv khat ta agay gina lamthuayna ta bam khang mei ke tiki masei simei rui na gang bu khou ni meipum meic rana ngak khang ni kumna gaymei sw di thu kum pengkan naina ni kumna bam khang kage nai, fitness swna bam khang kage nai samei salou ni. Fitness swna bam kage nai ta gaymei khat swna puan palou e tu thu gaymei tuang thau, gaymei rui na sw numei tuang thau hei kumna naina pum gay zay gayna bam numei thau e twna kumna salou the. Ai rui na taw hei thaylou dat ni ha, na tuang plan tabui nai bo taw hei government biak thu rui thu pura nil de zero percentage ti tina ni na tuang hope mak kina. Ataw hei Hong Kong twna na kum padarapmei ganv khou government job hamhmei tei ram khat tu phang phung ti sa na lwm gakna pammei Manipur patang rapmei ganv khou na tuang ta sa di de government job khat sin phang twmei de powerlifting tu Olympic khou kazauh mak nang tu upai mak khe samei ganv khou na lungning khou mpeyna bangna depression thau tang sw ti sa twna mei tuang tang de na rui kakhan min na kakhan dammei ganv khou ai mei tuang powerlifting hei government job tabui tabui tuang phang bam sin thu apum gaylou du e, self defense khang ai discipline nailou du e, kumna ai tu zangmei ganv zip thaumei ganv kumna exercise apum khang gaengmei gaymei health is wealth. Lungc gay chingki bam sin pum si the sa de kum zaeng kumna lungcsi bam sin thu apum gay bammei hei mei hei rap di thena nang kum ning the. Hei tei kumna kalou da ra khou mei tei ni mpeyna gaymei tu tiki asei hei sabuan swna alau khat swna kumna lungc thau namei tuang future ni, future khou nang tabui tuang powerlifting khou kumna tat dat de na ning tuang ni hamhmei tei na tuang future na tuang aim tabui nai bo ta nang ta nimei khat kumna sa zau. Taw ai powerlifting tuang certificate tei rui na ganvsaekc thu kage tabui sa khou government service khou kanamei ganvsaekc thu nai kumna mei tei sil lakina kaganv ganv sek thu taanv government service tuang ni phang khang apply kum sw ni, mathang mathang sw kei pun he, kumna swloumei ni ganv sek thu nai de. Sangayna phang e tei khou thu gay the. Phang mak puni, Ruangmei khang thu pupouc tuang ram peyna dai daina ni nai de. Kumna kailau ni taanna ni, discipline akhat bangc khou taanc chuina taanna ni. Farming khou. Farming khou ni kum taanc nuh de samei tuang lungning khou kakhan de. Ai ta. Nang farming khou taw hei la bam khou, suppose government job phang e thei ni gay the, sport quota khou la bam khou, sipai nunc guay tuang trainer ni, heikum sport line khou tatmei tuang trainer kummei ken kumna recruit swmei ganv nai de na, kummei sangayna pat e thei ni gay the, patmei ni sw khou do kumna kumna salou ni. Tiki sansi nang na heikumhmei tei pat mak tuang nai thei nang farming khou ni kumna gut ni e sa tuang e, kai swlou tatmei khou ni, ram phuling phulu ling kaina swmei khou ni, tabui tuang nang ling ni bo, guiteklou ta ni tuang ni, amei tei zanglou nap ling ni tuang ni, tabui tuang nang ling ni na. Ai taw hei how bang, atuang how bang, phey padeih phey pung dui thu taw hei kum farm swna kum rui bam de. Yes, yes, yes. Kumna mathang tuang lanai swna, ama pa tuang hamh makmei, na tuang swna. O, alak khat ni. Arana tuang lau how bang phey pung dui kum linglou na taw hei nai bam de. Tiki taw hei government service kummei khang ni ai kum apply swlou bammei thu direct chap chap howlou khou tini pakei dat khang tei pharak tana ni. Taw hei kum syan dui kan se kage naimei how tei backing sw khang taw thu sw bam dun di he. Tabui kummei tingkum hei rina ni government service hei phang mak khe sa di thu. Kum mei howlou ta kei pi tina. O, how ni tingkum khou kum sing khat sing hei lingna financially thu tabui tabui bam sw government service phang bam ni phang bam ni. Financially thu free sw mana nuh mak khe samei ni. Syan dui thu sinna lung khang samei tuang plan thu khan e. Hei khou kala ta ta sa ta khou ni Hong Kong thu rina han parapmei ganv khou government tuang service thu no upai na kumna chu thina thay thina mei ganv khou tei na lungning khou depression rui padikna discourage swmei rui padikna hei di ryanrana ai kaina syan kaina kumna swlou the, apang atuang pumtan pana kum swlou the. Howlou ling kan the. How ai sw kan the twna ning patmei hoi. How farm ai sw kan the twna ning patmei hoi. Ama apa rui na, e, abungc na, upai mak khe, nang sui out na bam ching tu. Ring nuh khang swmei the nuh palak khe na ganv khat rui na salou na sw tu ni. Nara na rui na, e, mei hei sw mak khe the, nuh mak khe twna ning patna sw tu tabui thiak sw tu. Ai Hong Kong khou rui parapmei ganv khou government service hei phang pung the ning the, phang mak khe ni. Kumna masei guay rui ni lwm gayna ta, taanv gaymei phang kang ni the twna kakhanna mei guayna rui ni kakhan bam the. Kum si san sina Olympic khou chalou ti makmei thu ni, phang mak khe ni. Kummei ganv khou ai alungning ryanra the, depression tat the. Kumna masei guay rui ni nang tabui tuang tuang takei bam tow ram tow ni. Twna masei guay rui thu lwm gayna ta kum thaeng gangmei ni masei kasing gay si the. Howlou taanv kan the na ning patmei hoi. Thow rui salouna taanv kan chuna. Ai how ling thaumei hei, meic baihmei rui khat sin salou mak ge ni. Arana kum mei hei syan tina taanv gaymei namei tuang cheng di the twna kakhanna kumna sw thau tuang the. Apui kanu thu nang uza khou tali talouna hei kummei tuang kai swlou taanvmei tuang khou thu kai nang khe twna ni. Apui kanu ni sa de kum achai bungc kanu meic gaymei rui nina kum sa de. 2000 azu rui howlou ling thau tuang ta. 2024 khou ni. Kumna howlou ling thau tuang the. Kalamei tuang powerlifting guay ta taw mu tut tut kummei ta sa de tina. Viewers nunc guay ni, mei ta sa de the taw hei business tuang luai khou kumna kanu how bang hei ling kala the phey phu ta lou, linglou the kumna taw hei how bang hei, how zuang hei kumna kai kahow bam the sa the, asei kummei tei tu daw thau pun the, income hei generate sw thau pun the sa the. Kumna mei ru khou tabui tuang nang ling dat ri a? Bi khang e. Bi lau ni. Bi lau ni ling e, sw e sa the. Kumna, kummei tuang kumna zauc bam e, chabuan akhat rui na, ba ni kumna taanv bammei ni nai khou de. Chabuan akhat swna, world khou, world tuang figure khou gold medal laalou pu khat rui na bi lau taanv bammei. Amei tei rih sai ling bammei. Amei tei howlou taanv bammei thow nai chu Mister Gaihollu salute swlou di the. Sige local ready. Heikumna nang kum taanv bammei ganv khou tu, na rupmei rianmei nunc, tuna nunc thaymei nang ganv ding cho. Tuna nunc thaymei girlfriend or nai ni bam nu e, mak ni bam nu e. Apam pu nang bilau tan bammei, howlau tan bammei, encourage swloumei ni nai ni, hamhmei tei discourage rui gay ni kum bo, nang mei tan bammei ganv khou. Nang tu international tuang figure rui tiki, akumna bilau tan bam thu samei ni nai tu ni, tui thiak sw bo. Mei, game and sports tuang khou kumna, tatna ni, medal khou kumna lana, tatlou guat timei thu. Nang, kai swlou tan how kailuang khou gang bam dang thu kazi mak khe kumna. Sam khou line nang tat bammei tuang line tei kum phu suina phuna tat khang sw do twna ni, samei thu gay the, sam thu. Kai swlou tan na kum gang bammei tei masei guay kahaw mak khe samei ta the. Tiki alungning khou kakhanhmei thu. Any taanv khat bam khou tu, taanv khat bam khou tu ni. Syan gangmei chaeng ni. Syan gangmei chaeng, aniu masei swna lukmei zaeng khou rui na, tu mak nuh mak ge, zang mak nuh mak ge, puan biu khang sw mak nuh mak ge, aniu, chabuan akhat tuang, kage naimei thau tei aniu tuna zangna, kage naimei puan biu puan rai khang, kaikhun khang, puipu khang, sw mak nuh mak ge. Kummei zaeng khou rui na, powerlifting tana, sport line tana, syan taanv gangmei ni syan de, officer swna taanv gangmei ni syan de, bilau taanna zuan patmei ni syan de. Kum tina, syan phangmei na nuh mak ge twna, masei nunc guay rui nang ta discourage sw bam nuh e, lat advice tii bam nuh de. Kummei cho ki thu, nang rui ningmei tuang vision akhat naina, heikumna taanv tuang the, sa tuang the. Kummei sa e thu, bilau heikum taanv bammei rui na, hamhmei the, government job certificate tei silana, government job hei pat puang the na, kumna ning bammei tu rui na, nganvmei di tha, or na tuang, baihmei ai sport tuang line khou thu, powerlifting hamh bam bam sing thu, body a fit sa bam tuang dina, ai mei line na thu tat dat zauc ni samei, nai tu ni tabui nai bo. Baihmei sport line tat dat nimei tuang di tha, hamhmei tei tat dat de, chance gaymei nai thu ai sport line khou tali palup tat de tuang ni. Tabui kummei, san gayna, hei sports tuang quota khou rui taanv phang e the thu. Government service kum, phang sw swna powerlifting hei ni continue kum tali kai dat pan de. Tiki, tabui kummei mei tei phang mak ge sa the thu. Powerlifting hei thu thek pan de. Tiki, meipum hei fitness sw khang thu ni. Kumna, kai khou workout swmei ramhmei thu kumna. Mei thu sw tan bam puni de, fit swna bam khang ni. Bilau taanv the, howlau taanv the, rih sai buan kumna linglou the, income hei generate sw bam the. Powerlifting tuang international figure gold medal laalou pu rui na, kai han ngang dat lana, government tuang quota tabui tuang service khat sini phang mana, heikumhmei tuang taanv hei kumna taanv bam the. Kummei ganv khou, syan pat rui thei nuh the, powerlifting tu, international tuang level khou gold medal phang bam sin thu, Olympic kazauh makmei zaeng rui government tuang thu khat sini upai mak khe. Kummei zaeng rui na mei tuang biak thu farming tuang biak tei kai the. Taanv bam the, syan ni generate sw kahow puni the, income gang kahow puni the sa the. Kummei ganv khou hei, nang lungning khou nang ning bammei hei, ta hei government service baihmei kumna phang the ni san gay the, powerlifting kumna tat dat nina ni ning bam the. Tiki thu phang mak tuang nai tei ni workout swna hei kumna, tatna bam dat pun de ni kumna sa the. Kumlana taw hei ai rui na salou nimei khou, powerlifting ta theklou khou. Tiki thu powerlifting hamh makmei, sports baihmei, football sa tei ni tina age limit, age bar sw bam nuh the. Tabui tuang bam khou nang tat nimei nai bo. Baihmei. Boxing sa ni nuh tuang mak khe sa the. Baihmei tat ni thuai mak kha. Ai, body building thu ni. Body building hei, 2023 khou tei powerlifting tali sw swna, body contest ni patlou ni. Mister Manipur khou, junior 55 category khou fifth place ni Manipur khou laalou guat re. Kumna, body building hei ni ai interest nai. Body building tuang body building thu Olympic kazauh da? Kazauh mak ge tiki, kazauh mak ge ni body building. Hei khou body building nang tat dat the sa ra khou ne. Body building tat datna nang taw hei world tuang champion hei la de the, gold medal la de the sa khou ne. Hei khou ni government service phang mak ta tiam the tabui sw khang. Body building hei syan kaimei game de. Kumna mei hei, ai tabui kummei syan sinmei na financially free swmei ganv khou ni. Tabui sa khou ta kum competition kazauh na kina, just mei tuang fame khang ni, kumna body building ni tali ni e twna thu khan e. Tiki syan nai makna, arana rui support sw ngam makna thu tali dat tum khe tiki syan nai mhai na kumna sin mhai dat khou ni. Mei tuang fame khang na sina tali na kumna competition kazauh na kumna body building ni tat ni e twna kumna makum e. Panty khou aniu taw hei tat gut bammei tuang life journey hei tabui nai nganvlou pun cho samei aniu thaymei ke. Kummei zaeng rui na nang ataw hei tingkum azu ta? 19. 19. Kummei the thu mpeyna alau de young sw de. Kummei zaeng rui na asei hei, chang akhat khou tat gutmei ganv khou e mei chang tu akhang tina comfort sw chang mak khe, atuang panty kasiam nunc tuang mak khe mei chang tu na han padat lana taw hei chang khat khou tat gut dat nuh de he tuang e ai salou nimei thu. Mpeyna alau de he, tat thau nuh de he, just a beginning de he. Na lungning kasini han bam khou mak ge na. Na taw hei, heikumna nang rui tat kei datmei tuang changluan kaguay khou hei kakhan chui lana tabui tuang chaeng de gay puni bo twna kakhan lana taw hei nang kumna struggle swna bam khou nge ning e. Discourage sw bam khang kasini mak ge. Taw hei Olympic khou kazauh bammei tuang power lifting twna ai swna bam de samei tuang ni kumna, ning bam khou la ge na kumna ning the. Gay the taw hei akaina Gayhutlung Panmei kamei rui na katuang life history, life story hei kumna ganvsaekc kumna kaguayna thu mak ge cho di taw mpeyna lau de just 19 years old na di he kamei hei. Kummei sw ki thu katuang panty khou sawlu kamei guay ta anei kum dungcna pari rana bam the. Na chaibung nunc, na chailu nunc, aniu chaibung chailu nunc, chabuan akhat tu sw example khang sana, mpeyna karam tanna bam sin tu lungcsi ryanramei zaeng rui na taanv dai daihmei taanv ngam ma. Heikumna bammei ningting thu ningting tiki, meic rammei chaeng ni pura compete sw khang ni ngam dat makna. Aniu guay tuang tabui sa khou ta katuang katuang level, katuang katuang step nam nai the. Heikumhmei guay ta nang tabui lat salou ni bo na bia tu rui na. Graduation luaimei nunc, mei the master luaimei nunc ni, lairik leisu thei kauhna, outside khou tatna lairik leisu cham kauhmei ni gaisina kumna government service phang makmei ni nai de. Kumna kailuang khou gang dat lakina, kaiswlou tang ni tina, mi zak ta kum ram kum sam thu akai society khou lairik cham kauh ruilouna, kailau hang taanv mak khou masei guay rui tina zauclou namei hang tini kakhanna mi zak ta kum ram kum, ta bammei nunc guay hang tei ai katina saloumei ta tuang e. Atuang condition ni kum tuang e sam thu, uza khou tat lakina, medal phang, gold medal phang masei guay rui lwm gayna kumna taanv gaymei phang kani di the kumna lwm gay haklou tuang e tiki ai ni phang mak ge ni. Kumna how kailuang khou gangna, kaiswlou taanv dat khang samei ai kan tin thu taanv thau rey khang twmei ganv khou mi zakmei ariu dina. Kum bam sin thu, sam thu, akai future khou hing nuh namei chaeng khou thu, kaiswlou taanv bam khou tu, khat taanv bam khou tu, sam thu, syan dui pat namei chaeng di thu, mi zakmei ramhmei kaguayna, ganv kei ni tuang e tu tuang e. Sam thu graduation luaimei, mei the master luaimei nunc guay rui na, how kailuang khou gangna kaiswlou taanv the thu rey khou pupouc guay rui na, taanv bammei tuang formula khou rui na, tina update sw lakina ni. Farm sw ni dai daina sw lakina kumna, lau ruaimei ni, ningtingna lairik thaymei nunc guay rui taanv the thu, crorepati ni sw nuh de tu tuang e samei ni. Pupouc tuang akai bai baihmei tazuakmei ram khou mei the taizeng khou bammei nunc guay thu kapu kapouc rui na ram sam khou dai dai daina kapu kapouc tuang ram nai thuy ti mana kaniw guay thu government service khou gay khou target sw e diki. Akai thu, government service khou target sw hak mak sina, lairik leisu thay kumna ningting ti thu, akai tuang pupouc tuang ram hei mpeyna daina nai tuang dina. Farming khou tabui tuang tuang khou idea pat kei lakina, kumna sendui silan sila, government service sinmei khang sw ni, sendui silan sinna kumna lungc nuh de samei tuang kacheng ni nai tu tuang e re, sa nimei. Meic zak bam khou mak ge, MA luailou the, BA luailou the, tabui tabui swlou the, government service phangmei twna rui na success hamh mak ge sa tuang e, akaina pu rui na samei. Nang rui na BA luailoumei hamhmei tei doctorate luailoumei tei thu na tuang nang rui thaylou khang na education de sa tuang e. Ai rui na supplements lou da nim thu, nang rui na taanv phangna meic daihmei sw ta ni, hei hei part of success de. Tiki thu heikumhmei tuang government service ai phang mak ge ki hamhmei tei sakmei daihmei ai sw taw ngam mak ge ki twna lungning han bam khou mak ge. Aniu guay tuang ram hei mpeyna dai de kum thina, aniu ningtingna heikumna ta lana, BA luailoumei rui, MA luailoumei rui, doctorate luailoumei rui na, kailau ta ni tei thu, technique akhat phungc pat lana, system akhat phungc pat lana ni, gay nuhmei tuang thiak ka tei, aniu pupouc nunc rui na blindly lairik laisu thaymei na, taloumei tei, kum dat ni tum khe, kathay ni mpeyna latu taw puni the na sa tei akaina rui na sa. Sport person akhat swna, nisa tuna bammei, drug addict swna bammei nunc guay khang nang tabui message tiilou ni mo? Akai tuang society khou, nisa pusa tumei hei, chabuan nunc khou kasing gay sina nai bam the. Tau, football talimei nunc phou kumna, nisa hei gay khou sinsw bam kum de ai rui thaymei lungc khou ni. Football tournament leng pat the kumna, ngam patmei ganv khou, zauc party swna ni, meic pum khang gaeng lak namei tuang nisa kumna sinswna bam gay e. Kumna, ai rui, atuang opinion khou thu, game and sports talimei samei thu akai pum gay ze gayna bam khang ni. Ta tuang de kumna football tali le kena kumna, ngam patmei ganv khou nisa khou sizin dat ram dat tei thu, game and sports talimei tuang value nai mak khe ta tuang e. Kabam mak khe, salou ning tuang e. Kumna, akai tuang society khou sam khou, akai rui lapatmei ni, tazuangmei tuang, product hamh makmei, baihbaih khou rui har puat hamh makmei, akai, ching khou rui lapatmei, organic ni, akai rui taanc patmei. Hei tini, meic guaynamei rui na kumna sinswlou khou samei, abiak khou rui kariammei tuang e. Sam thu, akai, pupouc kin hei nisa tuna, kaganv sw mana, lianna, kumna tat bammei khang suang, chabuan nunc, heikumhmei aniu rui na taanc lana, aniu rui na taanc patmei tei tu khou, aniu pupouc nunc rui na galoumei tuang ram mpeyna nai na ni. Continue swlou. Akai, pupouc ganv khou thu kumna, panty hei, tingkum phay phay lungc tangna kumna panty nung singna lungc gang e twni kum sa bam gay e. Kumna taw, ganv khou thu, nisa pusa tu mak sina ni, BP stroke kummei swmei ni, hamei tei heart attack kummei swna kum sam khou tingkum risk nai risk chat sin lungc tang ngam mana kumna taw hei panty hei dui gang. Heart attack swna theimei nai tina. Panty hei dui khit dui khit gang the kumna zauc bu hei akai tuang tektu khou rui bam kum ni the. Tektu sam khou akai organic tuang puat tu mana, har puat ni, har puat sinsw the. Mei ru da khou akai pum tuang fitness khang ni, talhan dui kai mana ni, bammei kan, hei kan akai loukhwan tingzin, morning walk, evening walk hei tat khang ni kage nai tuang e. Kumna, akai, Zeliangrongmei tuang society khou, gaanv nunc, nisa pusa tuna bammei nunc guay hei, raw kai khou sai tei thu, ai rui kakhanhmei lungc khou, tuna bangc khou ni nai e tei tuang e. Sam thu, tuna rui na samei kang khou gaanvmei hei kumna, nuh bammei gay khou tuang de sam thu tuna puina khang rui ravchap, kalai ngam de. Kapum phou, kat pat ngam de. Zianmei nai the ni. Kumna tuna nunc guay mi gangmei dak khou de, nang nang rui ziannameipu khou de, nisa pusa tu ti thu ni, nang kai gang ngammei ramh e ni, tu mak khang tu, tu mak khang ni, khatni, karam tanna thuan dou, lungc gay singkhiuna lungc khang. Tuna nunc guay rui na kumna encourage swna ni. Kumna salou o. Katuang katuang boyfriend ta sam ta the. Kumna katulou o. Kum sa ti thu, tuna nunc guay rui, nang nisa pusa tuna kum zauczang bam nang kai gang ngam le sa ti thu. Na ta zian chang ti thu ni, masei tangkhay dui thu, gaymei tangkhay dui thu kum nisa pusa hei tu tana ni, kumna gaymei panty khou ni, han gang dat ngam pung e samei, atuang lungning khou kumna kakhatlou e. Tuna nunc guay, mi gang tang dat kan e ti thu. As taw thu, anow sw taw tuang e tina kum, sam khou kanu tuang lungning hei dimei khat nai puni na. Tiki gang tang makmei dak khou ti thu. Tuna nunc guay rui na, katuang habit tei tii kalailoumei ni, nisa pusa tu bammei tuang gay makmei tei. Tuna mi gang makmei dak khou thu, nangniw guay rui sa ti thu. Tu mana ni, gaymei tuang luang khou han gang dat nuh e tw tuang e. Tiki kaw gang tang kan e ti thu. Gaymei thu, kum kaw gang tang kan e ti tina. Thiak ka sa, kum tuang ni. Chabuan nunc guay khou are, karianmei thu, now kaw makmei hu khou rui na, sendui selan hei kumna nailou khang kage nai e tw tuang e. Sam thu sendui selan nai mak ge thei, thuan dou, now na nai gang bu khou. Twna ganv khou zian hak bam sin thu, na ta school gay khou tikulou ngam mak ni, tu zang khang gat thau tw khou, zian hak bammei ti sina, agay agimei tuang ni, chwn cham la cham makmei tuang pat nuh e, kumna, ganv twna ganv sw bam khou ruina, karam tat lakina, sendui selan hei taanv chuina ta lakina ni, thuandau lungc zu zuna lungc khang, ganv twna ganv sw bam khou ruina karam tatna, karam khou twmei abiak khou ruina kariamei tuang e. Anu tuang panty hei ni, before marriage, mi makmei hu khou, nowkaw makmei hu khou, ram guayna hei pre-plan hei luai dutlouna, heikumna lungclou khou samei tuang message hei, akaina ruina kumna salou de, daina thuanc khou tu motivation tuang latkeng achu kumna saloumei khang ta mpeyna thuanc ku e. Akai chabuan hungc gay khou ai, kariatlou nimei thu, nisa hei ni, tu zang mana, akai pumc gay namei tuang tek tu tu lakina, panty nung singna, hamei ta akai tuang society khang, geng nuhmei tuang taanv ta lakina ni, puanloumei tuang, kaba tei, society khang, ring bam nang khou katina sin gay taanv talou ni ni. Kumna example khatna sin gaymei tiilou ni samei tuang chabuan nunc tuang lungning khou naina, mei guayna, lungcham bam khang, lungcham khang kariamei tuang e. Chabuan na khat sw pat lana, kapumc gayna, kalun gayna, Ravguangc ruina damclou the. Tumei kalun gayna damclou the, gaymei ni kalun gayna, aniu guay chuan chaimei tuang mana damclou the. Tiki thu, kandih khou lungcna bammei hei, aniu tu zang ba lana, drugs addict sw lana, zauh zang lana, kaganv sw mana, party swna, heikumna, tatna bammei tei hamh makmei. Mei khou tw ruina opposite direction khou, gaymei tuang panty khou lungc lana, ai lungc patloumei hei Ravguangc rui ai ta damcloumei tuang panty hei tabui nai ai thei puni cho samei aniu khat sini thay mak ge. Kummei zaeng khou ruina, ai ring bam nang khou, anu tuang society khang, apui apu khang, akaina achai khang, tuang church phuamling khang, gay taanv khatna sin thu talou ne. Example swmei ni, exemplary swmei tuang, maansei akhat swlou ne twna, lungclou kho twna samei tuang message hei kamei rui tiilou tuang the. Nisa tu ta lang khe, kumlana aniu guay pumc gay thau ru kho samei tuang hei kumna salou nimei tuang the. Kumna khamliaumei khou ruina salou nimei thu mi tuang CK Local ruina sei hei, akaina Gayhutlung Panmei kamei ti hei international level tuang powerlifting 2023 Hong Kong khou ta kai kamei tuang khou 53 kg category khou gold medal laaloumei the kamei ti hei. Ai ruina kage naina kamei ti hei, pari ranina, heikumna aniu tuang society khou kamei hei mpeyna popular swmei, tan kakhengmei khou, heikumna powerlifting khou kazanc tatmei the twna kumna chumei mpeyna neihlana bam tuang the. Kummei cho tiki thu mi tuang line khou tei kamei ruina tat kaimei kataw pari nimei guayna chu ngam the, viewers guay ni kumna chu ngam khang the. Katuang pari hei aniu kingloumei ganv khou mpeyna zian de kakai hei, masei ganv chanei pou chanei puan e na kumna chai the, puipu hei kumna naina bam the. Kummei cho tiki thu mi tuang line khou tei government ruina khat sini thaylou mak khe, congratulation na sini kumna salou mak khe na kum sa the. Mpeyna ningloumei ganv khou ning ngam mak ge. Kummei cho tiki thu chabuanna khat sw patmei tuang taw sa kan kumna, kamei khamliang khou sa kumna chabuanna khat sw patmei tuang thau tei ai ramh khat thu talou ni de. Powerlifting khou tat kaimei twna ruina, taanv patmei twna ruina syan hamh mak ge tiki thu, how bang ling lana, bi lau ta lana, rih sai lau ta lana, khamei tei baih baihmei tuang taanv azu kum ta lana, taanv patmei tuang syan tei rui apanty kasiamh khou apui apu khatni ai ruina lungc bammei tuang panty khou kasiamh thauna heikumna taanna tuna lungc ni de samei tuang kalungning khou ding tip tipmei nai the. Kamei sport line khou tatna bammei zaeng khou ruina kakhou fitness nai the, pumc gaymei nai the, kakhou hei, pumc gaymei kumna naina bam the. Na kamei hei kumna exercise sw khang ni awareness swlou khang the, masei nunc kaguay tei morning walk, evening walk kage naimei kum taanv khang kumna kamei rui mpeyna aniu chabuan nunc guay khang salou khang the. Viewers nunc guay ni CK Local tuang zauna bammei interaction program hei kumna zauna bammei guay khang ni gangmei gaymei khat kanei na sini thu nai khang the samei kumna lwm gay the. Kaganv chinmei zu kai palouna, akaina Gayhutlung ruina CK Local tuang studio khou kaganv chinmei kaganv khou hei kumna gang tangna pari para khat kanei sini kumna ravcham khang kaw towlou twna gangna bammei khang ta akaina ta ni daina thuanc ku the. Natuang journey kaguay khou, natuang future aim and objective kaguay khou Ravguangc rui ni suaihiamlouna, aniu puipu tuang suaihiam laa tow, kandihmei guay tuang suaihiam laa tow, natuang journey sei hei first step ta gutmei ganv khou, fail swna tu sa mak ge kummei cho tiki thu, mei tei ruina apanty kasiamh nuh lak nimei zaeng khou ruina, ataw next step khou nang tei gut dat lana ta keyna bammei tuang luan khou zauc kauhmei naina hei suang buna government tuang service, national tuang, mei tei, any, employee akhat swna, publicmei guay ta society ta aniu ring bammei tuang ta khou khalou nuhmei tuang, na khou strength pumtan thui makmei na nunc khang khalou nuhmei tuang pumtan naina lungmei chabuan khat swna bam kandiu o twna CK Local tuang team ruina kumna khamliammei khou saloumei tuang the. CK Local zaucna bammei guayna ta thuanc ku the, meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kandiu. Heikumna mei tuang CK Local ti hei meic guayna ruina machuangloumei paan khou ruina heikumna bu hei heina gay thauna bam e. Meic guayna ruina heikumna continue machuanglouna bam dat puni de twmei tini lwm gay the. Kage naimei guay kumna sa keymei lungc khou meic guayna ruina comment section khou ta akaina khang ni wish twna tiilou o, katuang life journey khou bu hei hei thauna encourage swmei tuang lat hei mpeyna kumna comment section khou kumna sa ganglou khang tithaymei tuang the. Meic guayna ta daina thuanc ku the.